Góðan daginn, þetta Ásdís Ósk hjá Húsaskjól fasteignasölu. Mér langar að segja ykkur frá þessu skemmtilega einbýlishúsi sem var að koma í sölu hérna hjá okkur í Viðjugerði 5 í Reykjavík. Húsið á tveimur hæðum og það samtals 215 fermetrar með innbyggðum bílskúr. Það eru fjögur svefnherbyggi, tvö baðherbyggi og í raun og veru stór stofa og svo sjónvarpshólf. Það eru tvennar svalir á efri hæðinni og risastór garður hérna allt í kring. Og það sem gerir þetta hús svolítið skemmtilegt, þetta náttúrulega staðsett í Gerðanum sem einn vinsælasti staðurinn í Reykjavík, að húsið í raun og veru aðeins minna en flest húsin í hverfinu. Þetta ekki nema 215 fermetrar, þannig að þetta gullið tækifæri til að fá hús á mjög vinsælum stað á í raun og veru viðráðanlegu verði miða við hverfi. Og það sem líka mjög praktískt, að verandi með fjögur svefnherbergi, þá eru tvö niðri og tvö uppi. Þannig ef að til dæmis fjölskylduminstri þannig, maður með tvo stærri krakka og svo kannski minni, þá geta hjónin og minna barni verið uppi og svo úlningarnir niðri með sjónvarpshóli og lagt þetta svolítið undir sitt á svæði og haft það svolítið huggulegt. Þannig að kíkja á það með mér, ég ætla að fara með ykkur inn og sýna ykkur líka inni. Þannig að ég hlakka til að sjá ykkur. Takk.